Nuair a chagan an gearr bhíonn gacin ag tnuain. Leir séasúr peladóireachta bheith measc na slúr. A bhíonn sna Pháirc Bhaile mór himpeall círí has. Ag írig chun aimsú neach deag mar bhí deas. Bhí na chluiche siúlam as báisteach is ceol. Ógur an an go gart mór an an go rion ruain. Ach sa deire hir hawl ní raibh ánach gach rán. Ná Piarsaigh an Dromoda is Phiarsaigh hometown. Chluiche bhí cruaibh bhí ann an lá sin. Ach níor stop leis na Dromoda ag rás nó ag rith. A bhríthe an neart is a brógachta bhí. Le feiscint an lá sin gach aine amach mar chuí. Nuair a héad an adó dearnach nach oran na bhí. Sget a ní agus agus fear ardú chrí. Bhí na páirtí óga ag spreadach ón chrí. Bhí daoine fásta ag cuine na habair an faoi. Hele buaiteochas don na leid sin an bhuireann starú. Gan áras an bhainisteocht do chráirigh iad go phláthú. Agus darúd ní enimid gá deire ar sé. An ní a dáirigh anar go míad ar sé.